Diki, abang waka flago, dirikut, natural, rabo, tufamo, adi, toti, masana juaru ane mukoti, masaila ama choto boti, masaila iru, hola kito, hola. Kadiki, kau ada ugaten. Agana kuya kau ada ugaten. Kau ada ugaten. Hola, aku kurene. Terus dah chat. Aku kau. Jadi no. Diki, kita kan aku sih sama fan. Anu nasi bisa macam ma, tu. One song. Ngwere Diki. Tawane wose wa mutarisi ketarino sumuka kupapasi kubudilila ndoda asizilizasi tazichindarini sandiri nasi sakati kachova akamuzavura tire ghetto rangu pageto pakazara nemarova muvundichengetere ghetto rangu baba muri mwarasinganyathise chipo chamakandipa chisarasise amane shamwari kungaipise baba muguru wandoda mundibvise kufu kana mwari watetera chokwadi wachaonerera kufuma kuna zera kusaka atakapodzera hadinadirirodu ndikeradi hindu tirorekapisa adikundike aiwaingene adikundike waritaimwara iputike ichiti tapiwa Taini, Agi, Chini, Panadino, Pana, Winnie. Tiji Pana. Kadiki no one garden. Second Lagu Love Ram. Karaka one garden. Oh, Pokona. What is it? Come on, Chop Lagu Love Ram. Kapana ka wina trophy ya karugupi. Fana wina trophy mdiku ya arugupi. Arugupi fana wina trophy ya. Wana tiji fana. Ini kamuchi ya wetu trophy ya. Aiwa. Hadila kwira. Ongo wana fana wina. Wina trophy. Wazi mabara angu ni takabufura nao. Ano kono fira passport. Chicken bando. Alright, keep on Peter Mhloro one please. One freestyle and go. One freestyle. Ngwere Diki. Let's go. Diki. Diri kudamu mo. Afino. Akuka. Diri kuda mukhobe. Diri muobe. Tati uobe. Ameno watati marobe. Bakuku temu. Kwanza mukariba temu. Chimwana nijine temu. Tati, dichiti. Tati na tikapa speaker. Ndisi kutoto. Iso, sekumika. Bati mbere bago. Bati. Inenadura dula trophy yangu. Udari. Mfano wangu. Trophy ga unoitora mune munhu aiwina ndomudaidza womutya woitora aiwa ndataura kuti inini mabara ndinawo ndakapfura anofira passport ende ari kunotorora pasapa azokwanise kubabuka aiwa trophy yauri kuda achikukupa nhasi mfana kana uchiida you have to earn it kana uchiida ndodaidza kamufana kaikai wokatorera trophy pastage mfana ago ngatimbombere maoko
Ngatimuombere mwako.